Мехка меттел, ер деррига дунен, дунен бала сагото я-кх ер. Цунах вай фу де деза, сох ца луш, ара ца лелаш, ма хулла цӀагӀа сабар де деза вайга. Вайга даиман хьакхайкадеш латташ да, вай паччахьо кхайкаду Климатовс. Даже укх меттел, Путин укх меттел кхайкадеш ший бала бецаре адамаш тара со, шоай папа, мама лорабе, дедушкаш, бабушкаш лорабе, даиман выступать деш из ма вагӀий. ТӀаккха Климатов укхо-м йоах, массахана боккъала ара ма лела, боккъала совцадалар шо, хьанна дӀачухар, хьачухар свадьбаш а. Массайола мероприятеш соцамаь я яхар, белхаш совцамадаьд яхар, цхьа бала сагото бецаре, цунах хӀамах кхераш бецаре дедмаш тара цар из. ХӀана аьлча вай айракъе ца лелаш, ара ца лелаш, цӀагӀа совца деза вай, бе дац, миччахьа хьо дӀаводе, вахана ца волаш, цига Ӏа лазар хьатӀалаьцача, чувеча хьа мел бола дезал бала ма бой Ӏа, массанега царга дӀадарча из лазар, массанега дӀадарча из, хьона везар ца везар, массавар цу чу латт цо хьа. Дала а цу гӀулакха вай зе аьнна, вайна тӀатесса бала сагото халтар луш, Дала вай зе аьнна. Вай цунах Даьлагара деха деза вай, дуӀа де деза вай даиман. Цу балех, саготонех хьалха дахалахь тхо, бусалба мел вар, мехка мел вола саг хьалха ваккхалахь, Везан Даьла, яхар, Даьлагара деха деза вай. Аз айса мнени фий, укх цхьан-шин кӀира ара ца волаш, тӀаккха цӀагӀа вагӀаргволаш, из хӀама хьатӀаийцад аз сайна. ТӀаккха нахага а дехар ду аз, боккъала ара ма лела аьнна. Нагахьа санна дӀа ца воде, тӀаккха со дӀа ца вахача, нах хьабахкамаш бец, хӀана уж массане цӀагӀа зайча, уж цӀагӀа совцаргба вай, массанега цӀагӀа совцаргда. Из дехар ду са массанега ала. Вай моттиг, вай дегӀамаш а, вай дезал а, вай къам а, мехка мел бола нах массавар лорабар ма хулий цунах. Тамашийна дукха хӀама дийр. Вай замашка хӀанз вайна хоза укх 100, 200 шера хинна хӀама дац ер цхьаккха. Аз эзараш, эзараш, эзараш нах бов яхаш латташ ма дий из. Гой хьона, саг из велча тахан, из лазарах саг велча, из дакъа лувчаде хьо дӀатӀаводе, хьона хьадоал из. ДӀаволла хьо дӀаводе, дӀадоал из. ТӀаккха кхераме болх бий из, чӀоагӀа опасни хӀама да из. Цунах ший дегӀ моттиг лораелца саго кӀезиг-дукха, ара дукха ца лелаш. Дала ер тӀехье даькъала йолаш хилда ер. Дала зенах, зуламах, юхьӀаьржонах вай къам а, мохк, дин а Дала лорадолда. Даьла раьза хилва шоана. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ.